Ayo majuan sini lo. Bang, kerupuk kampung Surina anak Palmera di dalam goa. Apaan? Lantaran takut jadi berani di sini ada cewek gua. Mana? Apa? Wah. Apa-apa? Apa-apa? Tadi parku jomblo. Tadi parku ganteng. Cowoknya lu, ayo. Berantem aja sini langsung. Aduh. Mohon maaf bang, kalau kedatangan saya kagak ngenakin di hati saudara-saudari cangkingnya ababe semuanya. Sebelumnya saya ngucapin dulu bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah baru tuh tandanya orang Islam bang. Bang burung dare di atas papan. Bilangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ya rombongannya bang Reza baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng bang. Pohon kedondong di pinggir batu. Wah ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Wah lu kira gua pembantu, lo yang bukain pintu. Bang kalau kata orang Jakarta ada dan abang punya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan gua bang, kudu permisi. Oh, aduh, jadi begitu bang. Lah, kudu. Iya. Bang makan sekutang di pasar Jumat. Mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya datang sama rombongan Bang Reza dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Lantaran siapa? Lantaran bang, abang Reza. Bang Reza datang kemarin mau diterima dengan senang hati. Sekiranya begitu saya bang. Bilangin Bang Reza makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Reza udah datang kemarin saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh Bang Reza, kira-kira Bang Reza kemarin mau ngapain? Lah gua nggak ngasih tahu nyuci piring lo di mari. Jauh-jauh barang datang dari kampung sono pengen disuruh cuci piring ya. Kasih tahu dong. Gua tanya dulu, PA. Bang Reza ngomong gemeter amat kencengan gini kok Bang Reza. Ngomongnya semangat dikit ya. Ngapain kemarin mau nikahin Aryani? Oh, mau nikahin Aryani. Abang mau nikah? Kenapa yang suruh brek-brekan saya? Apa yang kita yang dibayar? Oh, jadi bagaimana yang dibayar? Iya. Bang, kalau kata Bang Reza tadi barusan bisikin saya. Apaan? Ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran Pok Aryan yang cantik di dalam, nggak bakalan nih Bang Reza yang udah ganteng saya bawa kemari. Wow. Lantaran siapa? Lantaran Poria nih. Kasih tahu Jim. Poria. Lu lantaran datang kemari lantaran siapa? Poria. Poria. Poria ada. Poria. Kalau gampar WA dulu. Kalau kayak gini sakit begini. Kalau nabuk-nabuk gue sampai ke kaki. Tangan PA. Kaki sama tangan sama. Gue mau tanya orang tuanya siapa? Nggak pelan amat sih bang. Dikit kenapa sih bang? Yang bener. Galak jawab. Abang yang mau kawin. Saya yang brek-brekan. Tenang aja pakai jangan dikit siapa? Nama bapaknya Bapak Suratmo apa bener di mana tempatnya? Tadi siapa yang nama perempuannya? Nama perempuannya Poria. Poria. Poria, Bang. Poria di sini ada 3, Bang. Tukang cuci piring Korea. Penguartek Korea. Bukan. Yang main tadi siapa bapaknya? Nama bapaknya Bapak Suratmo di mana? Bentar, gua tanya dulu. Tanya. Namanya siapa, Pak? Suratmo. Nah, betul kan? Bener kagak salah berarti. Udah ya kita masuk. Hati lu sopan. Bang dan Bang Reza ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang rusak dan kuncinya. Kagak salah Bang Reza datang kemari tapi sayang nih perempuan udah dia yang punya. Ini pulang Bang. Dempak amat mukanya. Gimana Bang Reza udah punya? Bersihnya kan? Gas. Gas. Tanggung jawab amplopnya tambahin. Bang, barusan Bang Reza bisikin saya. Apaan? Ceruk kuburan Cina, kuburan Islam biar Igor yang ngajiin. Artinya? Biar kata tuh perempuan Korea udah ada yang punya nih Bang Reza bersikeras tetep bakal jadiin. Oh, gua galak belum ngopi belum sarapan. Ya. Jangan ngomong-ngomong, sama gua juga. Gua jujur kata orang tua nggak boleh bohong. Ayo. Bang Reza masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh Bang Reza kalau pengen dapat Korea di mari katanya ada syaratnya. Lah bikin BPJS aja ada syaratnya. Waduh Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Kalau emang abang pengennya begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Bang ada kodok di atas batu, bilangin telur tanggal 1. Bang Reza mau dipungut mantu mesti bongkar nih gue punya palang pintu. Waduh, Bang anak monyet nyariin kutu bilangin nongkrong. Habis dong. Lah gue kata monyet lu pantun-pantun nunjuk monyet aja ke gua. Yan, monyet kadang ganteng kayak lu Yan. Nunjuk monyet ke gua. Lanjut. PA bukan mau mantun. Anak monyet nyariin kutu, bilangnya nongkrong di atas bak. Artinya? Jangan kata bongkar palang pintu, mesin pilih Bang Reza getek jadi tahu. Waduh, galak deh oleh ngamuk. Hebat. Bang gua udah luping dari Tangerang ke Depin Mate cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nah ada pinjam sini. Kasih tahu palang pintu ngapain lagi cewek. Ini tahu aja lu yang mendingan dikit. Sini. Kasih tahu. Belum dapat nomor WA. PA, kasih tahu. Tapi yang mau nikah. Yang mau nikah Bang Reza. Kenapa gerak-gerewekan? Gua kalau nggak break-breakan nggak dibayar, ya. Gua break-breakan nggak Jadi lu pengen tahu namanya palang pintu, Bang? Gua pengen tahu palang pintu. Bang, asal lu tahu, Bang. Bang, bulan ruwe jangan ditung, Bang. Baca ngajinya, Bang, kudu pelan-pelan. Lantas. Bang, malu sama Bang pitung kalau nggak bisa ngaji mau main pukulan. Tuh, kayak cemong main di empang. Ikan sepat jangan abang matiin. Taruh lu cemongnya jangan ke muka gue. Iya. Gue salah mulu. Mau kayak cemong main di empang, ikan sepat jangan abang matiin. Maksud lu? Lu kalau ngomong emang gampang cepat lu buktiin. Musik. Astagfirullahaladzim. Tadi enak nih Bang Reza lu. Tolak. Masa gue ketapang monyet? Ganti. Apa? Kangen band. Jangan pernah. Iya. Jangan pernah menghalangi aku. Lumayan. Sekali kepet. Ah, cepet. Baru cepet sombong amat lo, tenang aja. Cukup. Aspalnya keras banget. Kapan begitu doang? Nggak punya kakak lo? Ya gue punya sayur kelor enak dimakan. Apalagi tambah ikan peda. Pelor kagak mempan kecuali kalau diberi janda. Waduh. Kalau ngomong suka bener. Emang bener ya. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu gor, gua gampang. Palang dada, palang dada. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar sayang patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Buktiin. Musrik. Musik. Oh udah ganti Bang. Dulu ya. Cukup. Nah gitu doang. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Palang pintu bentar. Oh, promosi mulu. Ya nggak apa-apa, promosi juga. Dapat itu dari YouTube. Buat santunan anak yatim, buat beli kambing. Alhamdulillah berkah semuanya dong. Gitu, coba ya. Amin. Gitu. Ayo minggir lo. Lah nggak nanti minggir, ntar dulu masih ada gua. Minggir, mau ngapain? Minggir, orang banyak rombongan. Jangan pakai begitu, jangan bacot mulu lo. Lah kagak takut gua. Minggir. Mau pantun jadi bakalan jadi. Terserah. Bang rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mendingan tuh Bang Reza lo bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin membanci. Wah. Sekarang ngomong, nonton lenong di Sawangan lobang lindung biar sayang pancingin. Artinya? Kalau ngomong lu jangan sembarangan, ntar lobang hidung lu gua kencingin. Mau? Kagak. Ayo gimana lagi? Bang golok gua golok tajam epaknya di atas yang di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejam, pulang-pulang bini lu jadi janda. Waduh, apaan? Apaan aja? Janda. Ini gua kan pok lu ya. Parah emang. Ya, malu saya Bang. Bobo keluarga. Wah, yang benar. Ada ipar kurang ajar ya doang. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol. Layu. Dari gak usah banyak tanya, banyak cerita kita bukti siapa bakal benjol. Ngomong-ngomong kalau penendang. Nah, gue tadi kaki gue. Keras banget kaki PPS. Ayo. Layu. Yang kejar. Iya. Yang benar. Jangan ada ipar kurang aja. Ini bang, tabokin aja. Ngalang-ngalang Bang. Bercanda. Mulet. Ayo, ini. Ayo. Tadi dulu ada yang duit ya. Biru-biru nih. Apa? Sini. Enggak. Ponakan lu bisa beli mainan, Pak. Jalan nih. Ayo majuan sini lu. Bang, kerupuk kampung Surina anak Palmera di dalam goa. Apaan? Lantaran takut jadi berani di sini ada cewek gua. Mana? Apa? Wah. Apa? Apa? Ada iparku jomblo. Ada iparku ganteng. Cowoknya lu, ayo. Main sini langsung. Ayo. Ayo, sama gue lo. Ambil. Lu tajem, Mir. Alhamdulillah, syukurillah. Lumayan, Bang. Main lagi ya. 200.000 ya. Yan, kalau belum sejuta jangan udahan. Ya, Bang Ipar. Udah kayak jago ke dia mulu. Ponakan lu minta beli mobil yang pakai remote ya. Ayo. Kan, gua takut diambil deh. Ukurannya. Iya. Waduh. Lumpetin nih teh. Lumpetin di mana nih? Bang, lumpetin di mana? Wah, hebat. Diketekin, diketekin. Jalan blok menuju getek. Cakep. Getek dulu banyak yang ngikutin. Cakep. Biar kata golok gue lu ketekin, bentar lagi maju sedikit, pale lu kentutin. Enggak ketakut gua. Ayo maju. Ayo. Dari belakang, Min. Hah? Dari belakang. Terserah gue. Cepetan mana? Ah, lu aja kemarin biar bang pungutin. PA, ayo. Nah, jadi nikah. Ipar dia kok. Baru ada ipar. Lato-lato kurang ajar. PA lu. Ayo gimana? Mana lagi? Gimana, udah boleh masuk belum? Biji gue mau digor. Enak aja lu masuk, masih ada gue, Bang. Tadi ada gue kalah. Kalah abangnya. Asal abang tahu, dulu rawat tempatnya angker, masuk belum? Sekarang jadi tempat pemancingan. Nah. Bang, kalau bawa jauh orang yang keker jangan kayak orang cacingan. Lu dikasih cingan balas lo. Parah banget syukur ada cewek lo, Bang. Bang, abang bener dulu, Bang, tempatnya rawat. Lu pantun aja. Masa gitu? Lu kalau duit cepet aja. Ini dari belakang. Minta sono menjeragan dulu. Lu tenang lagi guru kantor. Kamu nyawer. Gatel. Bang, emang bener Bang, dulunya rawat sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kali Pasir. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih, tapi cewek sini kan naksir. Waduh, Po, mau Po? Mau muntah. Barangan. Di sini gonggo, di sono gonggo. Gonggo hitam jangan abang matiin. Nah. Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, rumah joglo bukan sembarang. Nah, cepet kan. Lama sih kalau ngomong. Rasanya cocok dulu nih. Bang, rumah joglo bukan sembarang rumah joglo nggak ada dinding-dindingnya, Bang. Oh, Bang, gue jago bukan sembarang jago, Bang, tapi gue di mari nggak ada tandingannya. Ah, jadi becat. Biarin, gue yang pegangin. Udah, belum gue dapetin. Mundur lagi lu. Ya. Hah. Banyak bacot. Jangan jatuh bego, golok lu. Ambil lu. Gor, 4 kali lu, Gor. Dari Jumat, Sabtu, Minggu, bentar nih. Mana apa? Mana apa, Pak? Dikasih duit cepet. Yang ada buku saya bengkok. Apa lu kasbon dulu? Buku saya kasbon. Pelan aja, pukul pelan aja. Hah, hah, hah. Nih, gua tempelin. Tempelin pelan aja, Pak. Oh, gitu dong. Pak, mainnya Pak digambarin dulu saya, Pak. Pan ngambek takut lu. Bukan. Bukan gitu, Mir. Gua bagus, Mir. Lu enak gede. Buat tabukan juga enak. Hei! Jangan pisahin. Biarin. Gue yang ngambilin duitnya. Ini colok beneran nih. Ini colokan beneran aja lagi. Gue bener gue. Lu jangan bengkak gitu. Udah sapi kita tembak dulu. Enggak. Konsepnya enggak kayak gitu. Iya. Ini mau beneran. Iya. Gol. Udah menjadi kayak vampir lu. Udah kayak vampir Cina lu gitu. Ayo. Ayo coba tangkis dah tuh golok sudul. Yang doyan duit heran. Dan main gua udah ngapa nyan. Lu kenapa ngambek, geblek? Semangat dikit gak apa sih lu main? Buka coba. Gue sakti. Balik. Balik. Enak kali cepet beneran oga. Cepet beneran. Toplak ya udah ada gue. Ayo lu. Apa sih? Pegang manajer. Doain dulu yang nyawer mudah-mudahan berkah dunia akhirat. Amin. Tambah rezekinya. Amin. Tambah bininya. Ini biar dia aja. Bagus. Lu mana? Woi, lu mau bacok kagak jadi ada duit. Pelan-pelan kodok. Iya tadi gue sih. Kalau nggak gitu nggak dapet duit gue. Mah tenang mah. Lu gimana kalau cepet mulu? Saya kan konsentrasi mau golok. Gak usah konsentrasi sundul aja golok mah. Golok siap. Lu gondrong doang kalah. Woi, tunggu dulu. Kata juragan masih ada gue di sini. Oh, masih ada. Aduh. Masih ada siapa? Kang Delman. Kata juragan gue masih ada gue di sini. Oh ganteng lu. Weh, Oh ganteng kali gue. Ya, gue pengantin dari kecil gue rawatin, ya udah gede ben direbut. Emang abang siapanya? Bang, lu bilang juragan lu. Ya. Ya, mampang di Palu, jangan lupa. Oh begitu? Bilangin juragan lu, nggak gampang dapetin mantan gue. Waduh, bang, mantan apaan? Mantan apaan? Mantan majikan. Gulali gula Jawa, mie cek-cek ayam penyet. Oh gitu? Gue geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, paling enak ikan penyet. Ya. Cuci mulutnya mau gedong dong, Bang. Oh begitu? Lu kata nih muka gue ketek-ketek penyet. Tapi perubahan sini, Bang. Musa gendong. Apaan? Lu aja buat dari depan kuda. Dan minta gendong juga nenek-nenek yang lumpuh. Anjing banyak. Hei, cek, cek, Lu main takut. Dulu, Bang. Nih, cek, hei, cek, sebelah. Gua ganggu. Buset. Ambil duitnya. Sini gua ambil. Udah matiin duitnya. Ambil. Pakai tiga ya, pakai tiga. Hei, cek, cek, cek. Hei, cek. Bang, hei, hei. Gede gua. Kalau dibayar pakai uang beneran. Begitu. Iya, ayo, ayo. Jadi, cek, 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 cek. Samberan lu cepat kalau duit. Duit. Dia lihat aja si Adam duitnya. Bagi tiga. Heran gua. Hei, hei. Jatuh. Nggak kawin bang, aku kata juga apa? Kawin jari sebelah. Waduh. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang, ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Woi, BA kalau dia tahu udah bayar. Jangan terusin. Terusin bang. Terusin. Terusin kata bang. Apa bisa kek? Ya. Ini keramat jati bang. Oh begitu. Ngomong jangan kata-kata bang. Aku cek lewat bang. Hei, cek, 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 hai, cek. Lepas. Dari juragan. Lalu. Itu dari juragan. Lu bilang mau capan, sekarang gua merah. Oh, nggak bisa gimana lu? Hah? Lu biru gua merah. Coba lihat uangnya berapa itu? Tuh, merah. Merah. Alhamdulillah. Tuh. EPA. Kalau ada duit. Hei! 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 Tonoan. Hei! Ini golok lu gua ambil, ntar bini lu gua ambil. Buset. Bang, bini gua ada dua. Hilang hati tinggal satu. Udah kayak bebek lu. Hei! Hei! Wih, galak pelototannya gini. Nyolotin nih. Lu penasaran gak, Bang? Masih penasaran? Ayo kita kerokin, Bang. Keroyokin. Oh, gua udah diganti. Ayo. Hei! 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 PA. Kayak sakit begitu. Makut uangnya diambil tadi. Aduh. Bagaimana, Bang? Gua pikir lu jago, nggak tau cuma ngomong doang. Bagaimana? Bang gawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen lihat Bang Reza cuma habis berantem. Gua pengen denger Bang Reza bisa ngaji. Tenang aja, Bang, yang namanya Bang Reza asal abang tahu, nggak cuma bisa berantem, Bang. Tadi yang namanya berantem sebagai kesatria, simbolnya anak Betawi, Bang. Yang kedua kudu bisa mengaji. Tenang aja, Bang. Nih asal abang tahu Bang Reza seminggu dalam masjid. Oh, dia ngaji, Bang. Ngaji. Kunci merbot. Ya ngaji, PA. Dia bagaimana, Bang? Abang pengen dengerin lagu si Kedar ini rombongannya Bang Reza? Lah kudu, Bang. Paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya? Jangan kata cuma lagu Sike, sengaja semalaman suntuk bakal Bang Reza jalanin. Coba Ustaz tadi tolong salangin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cing. Barengnya cing. Ya lil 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 ya lil. Ya lil lil ya lil. Ya lil ya lil. Ya lil lil. Assalamualaikum ya abal kiram. Inna jamil bi hurmati zakal arus. Faddalu bi tarhizi wa sururi rahimakumullah. Ya lil lil ya lil. Ya lil lil ya lil lil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aduh, bagaimana, Bang? Soal berantem udah sama-sama kita lihat, soal ngaji juga udah dibuktiin, Bang. Apa yang Bang Reza atau rombongan udah belum masuk nih, Bang? Bang, cukup. Tadi babasnya fisik-fisik, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Pengantin yang kayak Bang Reza yang ditunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah, Bang, kalau begitu, Bang, bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini supaya nggak digoreng sama buaya darat. Cakep, Bang. Saya ngucapin nih, Bang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bye.